بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى إياي أولا، وأحثكم على طاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусулба нах, дуьххьара сайгара деш, иза АллахӀ кхерарца а, Цуьнан муьтӀахь хиларца весет до-кх ас шуьга. Баккъала и АллахӀ Дела Шех кхерчаьрций а, дика хилчаьрций цхьаьна ву-кх иза. Вай тахана хьахор ду-кх ламаз дитар а, цу тӀехь мало яр а, и даккхийчарах къинойх къа хиларх лаьцна. Вай хиларе сатуьйсуш оцу ламазан терго ечарах. АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь и Шен пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, и Шен дика хилла болу лайш хьахийначул тӀаьхьа, Дала до-кх: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات». Царна тӀаьхьа цхьа тӀаьхье еара-кх, ламазаш а дойуш, «واتبعوا الشهوات», шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьаберзуш. «فسوف يلقون غيا». И гӀай олуш йолу жоьжахатин дуьхьал гӀур бу боху уьш АллахӀ Дала. «إلا من تاب وآمن وعمل صالحا». Тоба а дина, и Делаца иман а диллина, дика Ӏамал йина юхаваьлла воцург. Ибн Ӏаббаса дуьйцу-кх, Дела реза хуьлда цунна: «ليس معنى أضاعوها تركوها بالكلية». И ламаз дойура цара боху маьӀна дац-кх, и дерриге ламазаш ца деш уьш Ӏад Ӏаш бара бохург. Делахь а шайн ламазаш деш хилла уьш, делахь а ламаз а шайн хенан чохь деш ца хилла-кх цара. И шайн хенан чуьра арадолуьйтуш хилла-кх цара. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: «فويل للمصلين», ма дакъазло ю-кх, ма боккха бала бу-кх и ламазаш деш болчарна. Жоьжахати хьакхаяларца а бала хир бу-кх царна. Муьлш бу те уьш? Ламазаш а деш, и жоьжахати чу гӀур берш. «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Шен ламазаш тӀехь мало еш хилларш бу-кх уьш. И шайн хенан чохь ца деш, масала, делкъа ламаз хан хилча, и ламаз ца деш, хӀинца-хӀинца до бохуш, малхбуза ламазе ваьлларг ву-кх иза. Иштта малхбуза ламаз ца деш, маьркӀажа ламазе ваьлларг. Ай, шай-шайн хенан чохь ца деш верг. Жоьжахати чохь цхьа доккха Ӏор ду боху-кх Ӏеламнаха хӀокхунна маьӀна доккхуш. ХӀокху дуьненна тӀера лаьмнаш а, церан хьакхаделча, и чуьра йовхо хьакхаелча, деша а дешна, лела а лелна дӀадедар-кх, сел чӀогӀа цуьнан йовхо йолуш. И ламаз тӀехь мало еш берш а, ледарлонаш еш берш, нагахь санна тоба а дина, АллахӀе гечдар дегӀа а дехна, дохко белла юха ца бовлахь а, церан верза меттиг а ю боху АллахӀ Дала. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, «لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله». Шу дӀа ма хьовзадойла-кх, шу юкъах ма догӀийла-кх, шу доьзалш а, шу бахамо а и Дела хьахорехь. «ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون». И хӀума деш волург а кхана догӀучу къематдийнахь а эшамехь хир ву-кх. Муфассирунаш, хӀокху Къуръан маьӀна доккхуш болу Ӏеламнах дуьйцу-кх, АллахӀ Дела хьахорехь бохуш дерг кху аятехь лууш дерг а вай дийнахь деш долу пхи ламаз ду-кх иза. Кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله الصلاة». Кхана догӀучу къематдийнахь лайна дуьххьара а цуьнан хьесап дийр дерг ламаз ду-кх. «فإن صلحت فقد أفلح وأنجح». Нагахь санна и ламаз цуьнан нийса хилахь а, кхоччуш хилахь а, декъала хиллачарах хир ву иза. Кхана догӀучу къематдийнахь хир йолу халонашах а кӀелхьарваьллачарах хир ву-кх иза. «وإن نقصت», нагахь санна цуьнан ламаз а нийса ца хилахь, эшаме хилахь а, «فقد خاب وخسر», и хир ву-кх дакъаза ваьллачарах а, эшамечарах а. Ялсамане чу баханчара хоттур дош ду боху жоьжахати чу баханчаьрга: «ما سلككم في سقر؟» ХӀун ду-кх шу кху сакъар олу жоьжахати чу кхиссар бахьана? «قالوا لم نك من المصلين». Дуьххьара цара эр дерг ду-кх, ламазаш деш дацара шаьш аьлла. «ولم نك نطعم المسكين». Мискан нах бузош дацара-кх тхо. «وكنا نخوض مع الخائضين». ХӀокху динца дес къамелаш деш а, бегаш беш а леллера-кх тхо. «وكنا نكذب بيوم الدين». ХӀокху къематденна хастадеш дара-кх тхо. «حتى أتانا اليقين», шайга валар кхаччалц. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: «فما تنفعهم شفاعة الشافعين». Иза къематдийнахь царна шафаӀат дийр долчара цхьана а агӀор пайда хуьлур бац царна, царна дийр хир долу шафаӀато. Кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». И ламаз лардеш хилларг, шайн хен чуьра ара а ца долуьйтуш а, доькъуш дийр дара-кх ша олий дӀа а ца тоттуш а, и ламаз лардеш хиллачунна кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала нур лур ду-кх цуьнан, «وبرهانا», цуьнан тоьшалла а хир ду-кх цуьнан дӀагайта, «ونجاة يوم القيامة», и къематдийнахь хуьлу йолу халонашна кӀелхьара а воккхур ву-кх иза. «ومن لم يحافظ عليها لم تكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة يوم القيامة». И ламаз лардеш хилла воцург, и шайн хен чуьра и ламаз адолуьйтуш хилла ша, и доькъуш ламаз до ша бохуш, цкъа вахчахь дийр ду пхьуьйра ламаз а, паргӀатехь ламаз дийр ду ша бохуш хилла ша, царна цхьа а нур а хуьлур дац боху Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, «ولا برهانا», цунна дӀагайта а тоьшалла хуьлур дац-кх, «ولا نجاة يوم القيامة», и къематдийнахь хуьлу йолу халонашна кӀелхьарвер вац-кх иза. Муххале а хир ву боху Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, уггаре боьха хир болу и керста нахаца жоьжахати чохь: ФирӀавн а, وقارون وهامان وأبي بن خلف, уггар боьха хир болу керста нах бу-кх уьш, ша цкъа а жоьжахати чуьра арабер боцуш. Цаьрца жоьжахати чохь хир ву боху Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и ламазаш лардеш боцуш. Ӏумар бин Хаттабас, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу-кх, цхьана стага хаьттар хилла-кх Пайхамаре, صلى الله عليه وسلم: «أي الأعمال أحب إلى الله؟» Далла уггаре дукха езаш хилла йолу Ӏамал муьлханиг ю аьлла. «الصلاة لوقتها», шайн хенна дина долу ламаз ду-кх аьлла-кх цо. «ومن ترك الصلاة فلا دين له». И ламаз дитина волчунна цхьа а дин ма дац. «والصلاة عماد الدين», ламаз кху динан бух бу шуна аьлла. وقال عبد الله بن شقيق, Ӏабдуллах ибн Шакъикъ дуьйцу-кх, Дела реза хуьлда цунна: «كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة». И Пайхамаран сахьабаш бацара-кх Ӏамалех цхьа а Ӏамал хеташ а, и Ӏамал йиташ а, и керстанаш деш а ламаз санна. Ай, и ламаз дича хеташ хилла-кх царна керста адам. Ибн Ӏаббаса дуьйцу-кх, Дела реза хуьлда цунна: «من ترك صلاة واحدة متعمدة». И ламаз шена хаа хууш цхьа ламаз ша дитина хилла волу стаг, «لقي الله», АллахӀ Далла дуьхьал ву-кх иза, «وهو عليه غضبان», и цуьнан, и АллахӀ Дела шена оьгӀазвахана а волуш. Иштта ва Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, весет дина-кх вайга: «مروا الصبي بالصلاة فإذا بلغ سبع سنين». Шен берашка омра дойла-кх аша ламаз де аьлла, «إذا بلغ سبع سنين», 7 шо кхаьччул тӀаьхьа. «فإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها». Нагахь санна церан 10 шо кхаьччул тӀаьхьа чӀогӀа а беш, тугӀа а туьйхуш ламаз де олийла аша цаьрга. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала дан ма-деззара ламазаш дешшарах дойла вай, тавфикъ а лойла вайна хӀокху ламаза шен-шен хен чохь и ламаз дар. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.